Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. Oh, Birthday! okay. Okay. Lagyo kayo eh. Pasalam, Bart, pasalam. Salam. Uy. Beratan masa daya. Padayon to. Mo ni si Edward. Among leader, founder sa mong gang. Birthday boy karon. Kuyaw ni, kuyaw. Mga ano nig tao. Basta gutomon. Napay na iwit oh. Mo ni siguro yo. Akro. Oh, kuyaw ni. Ok. Kuyaw ni. Kuyaw ni. Kuyaw ni. Terus sila lakaw na kay Pauli na may ani. Pwede maulaw. Pwede ba daw maulaw? Chupalox na ba niron? Chupalox. Monday. 140. Piso lang. Birthday mo niyo? Birthday. Sabi, Salamat ha. balik nga. Balik ka pa may phone rin. Magkapatay mo number? Oo, mawala ka. Eh, mga siguro at least. First name mo? Edward. Tagiya na yung tagiya sa tindahan. Ano yung tagiya sa tindahan? Dessert. Thank you. Thank you. Muna iro dere. Kuyaw ni. Kuyaw na dyan, kuyaw. Labinig nakapulaw. Kuyaw ni. Kuyaw ni. Birthday. Tra birthday boy oh. Muna Dincius. Campsite. Dere min ligo. Kuyaw na oh. Kuyaw na. Ah. Uya ni oy. Bigato. Mo ni siguro yun nangihi. Nangihi. Ya, bagas-baktas na may ani. Uli naman mi. So, magbabay na sa inyo ha kay uli na ba? Sorry kaya. Okay. Mo ni si Anchok. Masalam daw. Salay ko, malay ko sa kanina. Oh. Stop na. Pause lang. Tunga. 4 minutes, bay.